Nilip APHLC Committee Tompen APHLC MP candidate Jai Kathar Fan Kangthom Karni Amai ke paman ponje Fan Kachingwai Kaching Saipon Lakhain Koropo Nilip MSC Constituency ke Parlo Jotiana Polling Station ke Parlo Ram Terang Arong Along Non Kewang Ji Jamia Clone Fine Korni MP Keligalong APHLC Asomen Kachatoidun A candidate IAS Reader Akai Jai Kathar Fan Kangthom Karni Amai ke paman ponje Fan Nilip APHLC Committee Tomen Kachingwai Kaching Saipon Lapen labangso kangthom karni amai ke paman ponji laki constituency ke thom ben constituency longsi mai paman pon ko constituency ke thom amen laki Dorbaguri constituency Deopani constituency lapen Nilip constituency longsi labangso kangthom karni amai paman pon po posi APHLC Central Committee long Vice President akai Resti Soen ben perang ke theno nang than pachini don lapen non MP kiliga porhut APHLC asong pen kopia pochi election symbol torch arjan pen kisi arjan kachralang kok maputi APHLC CC Vice President Resti Sohin pen Clarda kalam ti than pachini pon Jokiala pen Philip Tiso loti kimi news Karbiang long Pidi nilito APHLC nilip constituency pen committee pen dak sutiona polling arlo long ke pha ponamai bangela pohelo nilito non ke bang jilang taring koi MP candidate fan ka welcome ji jaiga thar sarapan lasila so puthak ke pachuni pansin dum jase matching mai polo lasila so warni nilitum ongdung arat ke pachetong i pansin nitum pini dak chingwai cherai polo lapen labang so a welcoming a program ke dak nilip chot ke kalilo Dwarbaguri constituency nilip lapen ke Deopani la constituency ke thom ben si dak nilip long si so mai bang payment pon po lapen hala sorni ongdung arat si nitum ke pachetong i pansin dom boribom litum MEC election hut ke suri pho komchet hai suri plira pharo troxy vote pen si kitam tang nitum long lasi non bangso MP election a result a vote bang ke litum suri ner kep suri sir kep ka polong i pansin litum ninje the polo tante sir nang panon ison ardi pon hala lanon LMP MP election ke liga hora por nang litum la sambor de banglar phet la sobo thang mali chi hekpen than ponchim symbol ka bangge holo ke chengsi 2019 jaiga thar sar MP ki thur hut symbol ta nitum tor si ken la penadun thu MLA hutan nitum tor sa symbol si en la penadun thu ke dam tang 2022 Karbenglong Tormos Council election hutan nitum tor sa jansi en lo amasi Karbenglong rat bangke APHLC pu kyongdung utumge pu pesi tors pu si chini shot sitame ke damtang APHLC nitum candidate sarja ka thar nomination paper joglo lapen scrutiny lo lapen symbol nang pi hut ana bangke nilitum fan tors bang nang pipe delo tuman kisi nang pirong lo lamasi kisi ke nitum kopi posi ke enthunang kok bangke la hello kisi ke lake kaddo gobita hemtun da kisi ke dore lapen kisi pen sini tu non ke hailo bulute hala non tribal tuma bhutardi samen ke lapen sing thani po lasi ni tum kisi bangka enmi lapen kisi ke en bangsi tuma ke mithulo athe tors pen bangke thala non tribal tuma bhutardi sing thano dagi matidi lasi ni tum Karbenglong atokano kanma ang tan menge bang nang chongwir nang ke do atum an bang ke torspen kan lablo theglong lablo ko an bang bangan si ke do ma ta non hala tum hana men kang thanji ke le ke torspen gali kisi pe nai lasi kisi a symbol sin tum enro lapen Karbenglong ra phan nitum kachuningri bangela hello khei lapen longri phan jong si pajokji polote BJP a party a phan kali vote ki pinai ke lapen Congress a party phan le vote ki pinai kali खेल अपन लोंगरी फान पिजोग जी पड़ते APHLC जाय का थार ini tu candidate alang likes kisi symbol si enlo si kisi arjana fan vote ki PHG fan lihin pen chuni rilo Congress tum ta poisa do BJP tum ta poisa do posi non election hut kela tum poisa ki pi ken nam hor ke pijun ok ke pichu asai claim ji lang tum lapen adon poisa ta ron nam ji sita nili Karbenglong rada phan kachuningri chodom krupen kachuningri bangla hello khei lapen longri sikithe hor lapen ok lapen la election na hut pharo
प्रीफो अपोइसा लगे थेगली पुसिनिली चुनी रिंग तुंगलसी किसी अर्जाना फान वुड पिपेन पहायरा खेल पेन लोंगरे फान कचराय कम जे फांसी नीली तुम हित में चुनी रिलो